Iha tempu uluk, antes telemóvel no internet sai parte husi moris loroloron, labarik sira halimar no pasa tempu barak liu iha liur. Ha'u hanoin jogu tradisionais ne'e, ninia parte pozitivu maka labarik sira bele halo interasaun ho nia kolega sira iha be ne'ebá. Ai-tahan, rai, fatuk sira sai brinkedu, no jogus tradisionais sai parte hosi infánsia. Valór servisu hamutuk. Por ezemplu, hanesan ita jogus tradisionais ne'e kan, oinsá ita bele servisu hanesan ekipa para ita bele manán jogus ne'e. Ita bele fó hanesan oportunidade ba labarik sira hodi bele sai líder ida. Ida-idak komesa sai mai oin ida, oh, ita la, ó bá iha parte ne'ebá, ó halo ida-ne'ebá. Ó hein de'it ne'e, ó labele bá. Ne'e kan hanesan be skill, be leadership ida ne'ebé maka labarik sira bele dezenvolve dezde be inísiu kedas. Entaun, jogu tradisionál afeta pozitiva la halimar, maioria dos estudos hatudu dehan katak afeta pozitiva iha labarik nia komportamentu, liuhusi saida? Primeiru, ha'u mensiona ba katak interasaun, katak sira halo ko'alia, husi ko'alia ida-ne'ebá, bele ajuda saida, ajuda estimula sira-nia kriatividade, bele estimula sira-nia imajinasaun. Entaun, sira torna labarik ida ne'ebé maka iha independénsia atu hato'o buat sira ne'ebé maka sira hakarak. No iha parte seluk mós, jogu tradisionál atribui valór ne'ebé mak pozitiva. Hanesan, por ezemplu, labarik sira hatene tempu de espera, hatene atu hein kona-ba sira-nia tempu, sira aprende regra, no sira kala. Entaun, buat hirak ne'e kontribui ba labarik nia dezenvolvimentu mentál. No klaru, karik nia dezenvolvimentu mentál pozitiva, nia emosionál no komportamentál mós ita haree bele hetan pozitivu husi ne'ebá. Maibé ohin loron, iha era dijitál, jogu modernu sira domina no sai importante hosi moris loroloron. Risku primeiru maka sira-nia dezenvolvimentu, sira-nia kapasidade de konsentrasaun diminui, tanba sira-nia atensaun ne'e atensaun direta, la'ós atensaun ne'ebé mak dispersa, atensaun fahe ne'e la iha. Sira atensaun direta ho sira-nia telemóvel. Se beibeik ba beibeik, tempu naruk ba beibeik, entaun sira la hatene ona oinsá atu aprende ho amizade sira seluk. Entaun, ida-ne'e fó risku boot la halimar ba sira-nia an hanesan indivíduu. Mosu wainhira karik ba eskola, profesór sira fó traballu, sira difisil atu halo, no sira kala. Tanba sira-nia atensaun apenas foka de'it ba iha game ne'ebé mak sira orsida sai eskola atu halimar. Ne'ebé risku boot la halimar se wainhira labarik pasa tempu naruk ho telemóvel no liuliu pasa izolamentu an, izola an mesak-mesak. Foka iha game de'it no sira labele atu interatua, iha aspetu sosiál nian mak sira labele atu interatua ho ambiente ne'ebé mak rodeia sira. Maibé ita labele haree de'it mós ba parte negativu, maibé iha mós parte pozitivu. Ha'u hanoin foin mak tinan rua ba la'o ba tinan tolu. I ha'u nota katak nia mós aprende buat barak iha be jogu sira iha be, iha telemóvel ka iha tableta ne'e. Por ezemplu, hanesan liafuan inglés balu, tanba jogu sira dala barak ho inglés, dala ruma portugés. Entaun jogu sira balu inglés, nia bele kapta liafuan sira ne'ebé maka nia aprende iha ne'ebá. Por ezemplu, hanesan kór sira, yellow, depois be purple. Dala ruma ha'u mós hakfodak, ai, ó aprende buat sira-ne'e husi ne'ebé mak ne'e. Mas nia dehan, oh, ne'e husi be, sira buat ne'ebé mak nia nonton. Depois, espresaun sira seluk iha inglés, mas dala ruma nia aprende husi ne'ebá. Entaun, ita inan-aman mak presiza atu hatene oinsá atu bele fahe tempu para labarik bele uza jogus be modernu para atu bele ajuda sira, no mós atu bele mós halo sira labele depende totalmente ba jogus ne'ebé modernu. Akordu hosi UNICEF no American Academy of Pediatrics alerta katak utilizasaun esesivu ba média dijitál no videojogu ne'ebé estimula maka'as bele afeta deskansu, atensaun, konsentrasaun no bem-estar labarik. Nune'e presiza balansu entre atividade dijitál no atividade fízika no sosiál.